Deacon. Kumna church staff guay tei bam laalou kan e thei. Ntaw hei thu artist phauhmei. Zeliangrongmei tuang artist kaguay tei ni kumna program daina sw ni pi zaeng khou rui kumna kawloumei tuang the. Ntaw hei Raliangna Guru Zengam khatni Kachang Thai. Nang nai tei kumna tagulou tho. Music. Mathang khou, mi nai hei tagut tang kani thei chamdalou khang, Kungliangliu Gangmei. Chamdalou khang, chamdalou khang. Rui invite swloumei kaguay ta maansei guang tang lana bam the. Kumna ntaw hei thu aniu tuang program duan guay ta takeimei sw di khou. Aniu tuang program hei kumna meic guayna program sin thuy mak pi zaeng khou rui program tei kumna ai pa keylou ni the. Asei tuang speaker swlou nimei Pastor Tithuingam Gangmei. Leader tei Amos Kamei. Thay mak sini ai rui na kumna sei hei se. Opening prayer, Ngamguang Hospitality Deacon. Asei hei kumna lat paymei khou rui luaimei nganvna kumna kalum guanna kalumna takei puni. Na hei tiang kam sui mai lou. La sa lu sua lu kan thay khe. Mi tang kari tei kaikhun lat sa. Kapu khou rui kumna king taw puni. Pari ganv tei speaker, birthday song, guangna bam gaymei guay khatni audience hei zumei guay rui na birthday song ta kumna suan khang the. Cake cutting swlou nimei tei kumna, aniu tuang pastor kamei rui laalou puni. Mi ganv khou tei cutting swna mei zumei ta hei zumei guayna birthday cake tu taw puni de sei. Mei ta tuna zanna bammei ganv khou tei Guru Zengam khatni Kachang Thai kanei rui lu presentation swlou puni. Mi ta luai kani thei kumna cake ta tu luai kani thei. Luaimei tuang ravsuai ta thu kahow ta rui kalumlou tang thena. Artist kaguay na kumna hei zumei na hei dance presentation swlou puni the. Kummei thei, gay the, ntaw hei opening prayer laalou nimei Mister Ngamguang, Hospitality Deacon, nang tei kumna kaganv guang laalou tho. Gay the, ai Ngamguang Gangmei, Hospitality Deacon, ai ruina taw lan patmei khatni luaimei nganv khang kalumlou kan the. Guayna pi gum gaylou khou. Ikauh thangc ringhmei, Ngamprimeipu Ravguangc. Taw, anu guay ruina mei cake hei kak ni kak puni ramh guayna anu ruina sinkai puni, na, kam ko. Na, taw, mei tuang. Ravguangc nang khou taw kahouh rap ruina luaimei nganvna silou the. Kaina, kadang gay le. Zingguang raipu khou ta sa ti tho, ai rap rum na the. Guayna, kalum khat lou da khou. Krista swmei ding the. Ravguangc nang khou taw, guayna hei silou the, kahouh rap ruina luaimei nganvna nang khou, nang baanc pa daihmei khou tikutlou the. Amen. Thungc ku ding the, lan patmei ravsuai khatni luai datmei ravsuai, cake cutting, hei zumei guay kalumloumei khang ta, Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan diu tho. Heikumna ntaw hei kaikhunc lat sa, kapu nang khang ta kaganv ti the. Hei liangmei khou Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku the. Kaneimei khou guang bam gaymei tuang church tuang leader guay, pastor guay ta, na kanganv bam dai thuanc ku the. Ai la sa sini sa pat ngam mak khe, aram ning na na the. Ando ana tuang birthday hei guang tang zan khou kapui hei mak kan the. Kumna ryanramei rui. Ai ana sa suak ta ngam mak khe. Kaikhunc khou pui makmei ram si twmei khou kandih khou kanganv tang e. Ai ni gaanv sw bam dau apui ta. Hei di kamna khang ai sina lungc gang e. Tumei tuang panty, tumei tuang khariak thay rau mana. Heikummei na, hei di namei ta sianna gangmei ganv khou aniu thau sa rau mana lungc gang e tiki tau thu. Heikummei tuang puari ta khou gangmei ram si ai. Na